Небеснаго мятежа бегая. Все желания обратил еси к Богу, до видения восхода прящеши горе, отнюдь же не уклонився в лукавствия сердца, но очистив душу и тело, приял еси благодать точити льбы верным и неверным, притекающим к рацем мощей твоих, праведный Симеоне. Темже по данному ти дару испроси у Христа Бога исцеление нам, болящим душевными страстьми, и моли спасти души наша.